In Lai Siangtho mun khat hong sim photphot ning ei. Mate lian 16. Mate lian 16, a neu 13. Mate a lian 16, a neu 13. Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Khatvei sim pha lai ni. Caesarea Philippi gam a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. A nungta i simkhiat a kammal tungtawn Topan mimal kim hopih kim ciat ta hen. Hinah thulu khat guan ing inah a kitel kei lo no zong, huaciah na phoih tawmtawm unla, ken mite hong muhna, hih mite hong muhna cih tawh kisai hih Lai Siangtho i sim takteh nung hih bang kimu hiam teh, Jesu inah nang pen a nungta Pasian Tapa na hi cih hih dotna hong i sim takteh tua dawnna pen i bilkhah hong pai pah ding ahi ve. Bang hiam cihleh thu a kigen a tamzaw inah Jesu in a dotna a mana a dawng thei Peter pen Pasian theihsak, Pa in a theihsak loh in kuaman thei lo hi cih. Tua pen Pasian theihsak ahihna thusim, Kha Siangtho theihsakna thusim. Ahi hang tuni kong simna leuleu a pen dotna, tu laitak pen dotna vive mate. Tan 10 le tan 2te zong dotna a man khit lian laitak ei ciah ei tun kidong sansan dei ve. Hinah tekatu wentan mate, tekatu lut theih nading lai phiten zo ta in ei pawl tun kipanpan dih ve. Hih sungah bang hiam ciah mite inah hong muhna, bang hangah hih Lai Siangtho hong sim ka hiam cihleh, kei le kei ka nuntakna ka nungphawk khat om ahih cianga, kei dan na om khak vua leh thathak ngah dinga lamen inah hih thulu hong guan hi zaw ing. Nidanga ka pianthak tunga kipan tunung masiah ka nuntakna bang ciah Pasian le kei senpi leng, kim le pam in bangbang mu zong, bangbang gen zong awlmawh lo hi le lai kei bel. Awlmawh lo lua kisa, ka innkuan nua phunphun a ka zak loh tam mahmah e. Ka beng zong a ngawng pian hiam, awlmawh vet lo. Bang hiam cihleh mi in hong gensiat tawh kikiam lo, hong phah tawh zong lah kilamsang lo. Tua ciang hong mongphung piate zong pia tawntung zo lo cih tel lo mahmah ka hih cianga mi tawh ka senpi kei zong senpi lel a ci pawl ka hi ve. Pasian le kei pai ding a ci pawl hi hang, hih Lai Siangtho ka sim takteh kei a dinga hong gen hi tawng ei. Na bangci a bil khawngah khavalval khawng lut leh siakhua lamah le mah kigen hi na ci zaw unla tha na la zaw leuteh. Hinah mite hong muhna cih pen thupi ka sak loh pen, ken thupi ka sak loh hang Jesu in thupi sa, thei nuam. Thei nuam ahih ciangah bangci hiam cihleh a nungzuite kiangah, mite inah Mihing Tapa kei bang hong ci, kua hi hong ci uh hiam cih dong ahi. Mite in amah a muhna, mite in amah bangci gen cih. Bang hiam cihleh amah zong siakhual dana zau vakvak man lo ahih cianga, bangci hiam cihleh mi in bangci gen, bangci huiphan cih tel nuam lo mahmah ahih cianga bangci tel nuam, thei nuam hang satsu man lo. Bang hiam ciah amah pen Pasian ukna ning nai zo ta hi. Na nuntakna uh kikhel un, Pasian pai ning lampi ko. Hih nuntak pen Pasian ukna gam nai ta hi, Johan in gen, Jesu in zong gen lai ve. Tu dong ciah kigen lai ve, Pasian gam tung ding, zing ciang zong thei, tu zan zong thei ciah a kigen lai. Pasian gam hong nai zo ta hi, Pasian ukna hong nai zo ta hi a kicici. Tua teng a genna lamah mite in bang gen cih, bang cih a man phawk kha lo. Phawk kha lo ahih ciah thei nuam. Thei nuam ahih cianga a nungzuite dong ci ni mate. A nungzuite dot takteh a nungzuite in zong gen ngei ngai e. Pawlkhatte inah bang ci hiam cihleh, nang pen tuiphumpa Johan kici hi ci. Pawlkhatte in lah nang pen Elijah hong kici, pawlkhatte in Elijah hong ci hi ci. Pawlkhatte in bang ci, kamsang khat peuhpeuh, Jeremiah, bang hanga hih thu om hiam cih takteh, Jesu a nungzuite in ah, mite in ah amah bangci gen cih va gen ahi ve. Khat veivei i nuntakna ah mi nih ei koici muh cih pen en kiza kha lo in i kim i pam a ten za. Mate, kei bangte pawl pen kap khat a tuk lo pawl mai pan a, Sia Tam Kin nidang a ka sang kah lai uh khat vei hun hong zang in, U Miu Chit in ah ka sang kah lai uh, mi nu chin di ah, deh deh piau mah ne ne ve na le dang ci ci. A tua dan pawl ka hi, Zopau tawh kingen nangawn definition sianpiah kik kei le tel thei mahmah lo e. Tua ah dongah ka lungsim a manlang a hoih ahi ve. Siam lua. Hong kihem cihcih ta leh tel thei lo, maizum thei lo, lungdam thei lo cih dan. Tua dan hi ka hih ciangah nidang ka min tapa in bang ci ngei hiam cih leh, nang pen a lungduai kei cin na lungsim a zekai lua in, na lungsim a manlang thu ngetsak ing ci ngei ahi ve. Ngetsak takpi hiam bel thei kei, amah la si khin ta ahih ciang. I heh pakpak lo i cih khawng pen lungdam nading zong hi tuan khol lo e. Heh pakpak lo i cih khawng pen tu sun a a kici ek pen zan cianga a lung bang cia a ngaih a khuak tung pan a bil a bia lut zawh tu sun a lut. Kidamdam a tui le pat le panin zan a ihmut ciang i sung tung pan ahih cianga zan cianga thautang kha pan in heh san mate ihmu thei lo, an kam lim lo cih khawng tua cianga la a piang ni teng piang mang khin. Hih i nuntakna sungah mite in koici muh hiam i cih pen thupi ahi ve. Amen. Thupi ahih cianga Jesu in thei nuam, tel nuam ahih cianga kua dong? A nungzuite va dong. A nungzuite a dot uh takte phi kibang lo lai, pawlkhatte in bang ci, nang pen Johan kici hi, tuiphumpa Johan. Bang hiam cih leh a paina khempeuh bang Pasian ukna nging nai zo ta in, kisik kik un ci den kei pawk mai cia, kisik de thei tawh thei lo tawh kisiksak kei cianga kisiksak. Johan zong kisiksak, Jesu zong kisik kik un, Pasian ukna ni cia cia. I pa pen Johan gelgel ding hi ci pah lele amau zong. Tua khit tak ciang pawlkhatte in bang ci leuleu hiam cih leh, nang pen Elijah hi teh ci. Elijah in bang ci, thu ngen mate, zong kisimmawh, kibawlsia, kumpite nangawn langpang ahi ve mate, thu ngen. Tua khit tak ciang aman zong bang na lamdang bawl, kamsangte ading an lum khawng tawh bang cia, kamsangte khawng va vak cih khawng mate, an pal an lum cih khawng in. Tua ciang gutui pen bang cia, tui, gutui pen beisak cih khawng na lamdang tampi tak piangsak. Ahih tak ciang Elijah hi a cihna uh pen bang hangin um ka hiam cih leh, Topa aw, hih mite in ah, Sidon mite in ah nang san loh vial, Elijah in thu ngen van pan mei a kasak mah, a mei tawh, mei kia in ah a haltum, Sodom le Gomorrah a hal bang hi, ei zin hong tun dih, zin tungsak lote hal leng na ut hi a ci ahi ve mate. Elijah dan a mu ahih cianga. Hang Jesu in ah bang ci, ei pen, mihing tapa pen mimawhte a gumkhia ding, a susia ding pai kei a, mimawhte a gumkhia ding, a tankhia ding mihing tapa hong pai hi ci-in a gen. Pawlkhatte in Elijah a mu, pawlkhatte in Jeremiah dan a mu. Jeremiah pen bang ci, hih kahla sung khawng bang pen Jeremiah mi tansa, Jeremiah mi tansa ka kici ahi maw, Jeremiah, Jeremiah mi tansa ka, Jeremiah kahna, thumna, tauna, kamsang hi napi in ah kap den kei, thum den kei. Jesu zong bang ci, Jeremiah tawh kibatna khat om hi tuak ahi. Jerusalem lam ngai in ah bang ci, thum kap. Jerusalem aw, na Pasian akpi in ah a tate a khanuai ah a hut bangin, a tuap nop bangin, a uap nop bangin, uap nuam napi in ah, sel nuam napi in ah, nang na thei kei hi. Jerusalem lam ngai in tam lo kap. Kap ahih cianga bang ci a nungzui min, hih pa pen kapkap pongmawk, Jerusalem lam ngai kapkap ahih ciang Jeremiah hong thokik hi kha ngelngel ding hi kici a. Hang tuate pen man lo ahi ve. Man lo. A man pen bang hiam cih leh Peter dawnna man. Nang pen bang ci hiam? A nungta Pasian Tapa Khrist na hi ci. Amen. Tua i nuntakna sungah mi in koici dan a hong mu hiam? Hong muhna zong pen kibang thei, kibang lo thei, man thei, man lo thei. A man, a man lo kiang kimuh khelh loh ding pen thupi ahi. In Lai Siangtho sung thu ah bang om hiam cih tak ciang, Mate lian 5, a neu 31 hiam maw? Mate lian 5:16na sungah mite in ah note gamtatnate, Mate lian 5:16 hi zaw mai. Mate lian 5 neu 10, mite in ah note gamtatnate a muh tak ciang vantungah Pasian a phat theih nadingin na gamtatna phate uh kilangsak un ci. Ei hong mu ding, mi in ei hong muh tak ciang Pasian a phat theih nang. Amen. Tua in ah, tua Pasian phat theih nadingah bang kisam hiam i cih takteh Pasian huhna. Tulai hun pen Kha Siangtho hun ci. Mite in huh nading i cih pen Lai Siangtho sungah, James sungah bang ci hiam cih leh, upna nei napi in ah gamtatna tawh a kithuah lote pen bang tawh kibang hiam cih leh, man ah a lim ki-en in ah, tua khit tak ciang paikhia ziau in ah ama pianzia a thei nawn lo mipa tawh kibang hi ci. A pualam a tun khit tak ciang bang cih thei nawn lo, mangilh ta. Hang ah gamtatna, upna pen gamtatna tawh lak gentehna. Thu ngen leng Pasian hong pia ci-in ah thei in a ngen lote pawl pen man a ki-en in ah maiphiat lote tawh kibang. Hang ah thu ngen leng Pasian hong pia ci-in um in a up mah bang ah bangci a ngen takpite in pen ngah ci a hiam mate. Lettuih a hih takpite in ngah. Gentehna piakhia leng Pasian in a zah tampi hong pia cih thei. Lot ngah. Hang ah piakhia lo. Piakhia kei leng bangci a si hi ziau lo. Lettuih pa lo. Ahih tak ciang tua pen a si. Tua i nuntakna sungah ei in i hihna pen lettuih kuansen ding. Amen. Mite in eite hong muh tak ciang vantungah Pasian min a phat theih nading. Amen. Tua pen a thupi penpen hi. Upna i cih pen um belbal in ah lohsia kei leng bangci a luangkhia lo tui dan ah al uih muat in i ngei a ten thuak zo lo ding hi ziau lel hen. Tua ciang i upna pen practical lettuih kuansen ding, zang takpi ding e, hih takpi ding. Ken nidang Lai Siangtho sang kah khawng a zong lawmte ka a pi theih a, Sia Khual, nai khatkhat bang thu na nget zawh pen bang cih na hiam ci. Taktak a thunget khawng bel hanciam kul lo, haksatna tampi tuak lang kihat le lai ve taktak a maw. Hanciam vanvan kul peuhmah lo, tua peuhmah pen. Hanciam a kul lai bel hamsa lo ci nai ziau le, lungdam kohkoh ding ci ziau le le. Thungetna pen tua dan, tua dan cih bang bel om lo, tentan kipia thei lo ahi mate. Haksatna tampi tuak in ci leng la kuaman deih lo ding ciang a. Tua pen tentan kipia thei lo hi mai ahi ve. Hai hang a khat om mai ve. Lai Siangtho sim khawng, Pasian min phatna cih khawng, thungetna cih khawng pen koi banga kilettuih kuansen thei hiam cih leh tawmta tawmta hih ding e. Amen. Lai Siangtho khawng pen tum dek Lai Siangtho sim kipan hi ko bang ka pianthak tung uh tua kipan Lai Siangtho sim ding ci-in nenkan cia khan 10 bang sim in ah kiamsuk kiamsuk deuh in ah kha khat a bei ma khan khat zong sim zo nawn lo koi viau. Tua pen pianthak tung hi lai. Pianthak tung a sawtte bel bang cih ding bel thei khang in mate. Hang hih sungah Lai Siangtho sang ka a kipan pen siaten ko mai-ate a na pattah khat om e. Lai Siangtho pen tha ngah ta leng ngah ta kei leng Lai Siangtho sim khan khat sim tua ciang thu ngetpih ciang khan khat sim telmel lo hi ve mate. Sim nyai nuai to in ciang thu ngen leuleu, Lai Siangtho sim thu ngen hi cianga a kum 10 bang tua banga i om tak cianga Lai Siangtho sim leng a thak a thak a thak hong paw toto ahi ve. Amen. Tua ciang kum khat a tam veipi tak kilumlet ziau ahi ve tua pen. Hanciam kul lo hi ahi tua pen. Tawmta a kipan ding. Thunget zong tua dan. Hih venvan i gamtatna thunget hat ciang hih dinga, kei tua ni antang cia Facebook hong ten ding hi lo in ah. Koici dana hih ding hiam cih leh tawmta a kipan kiaukiau ding. Amen. Kipan ding kuamah thei lo a kipan to kiaukiau, kipan to kiaukiau ding in ah. A sawtna ciangciang ang tam to dingin ngen kei leng uimei kang bang i koi lam khat ang thak valval ta ding ahi ve tua ciang. Thunget hun tung le pen mangilh nei bang khat ngi ding e. Kham lam tuibuk, muamten tuibuk thei mangilh le tai bang ya lo a tun kuan a kileh dan mah a. Tua pen thunget ding na mangilh a le zong pen na nasep khia kik a na nuan na bubu tui khit di nusia liang a thu ngen ding ahi ve. Tua pen bang hia tawmcik tawmcik a kipatna in a gah ahi ve. Amen. Tua dana i nuntakna mite mai-ah limphai suah nadinga a biakpiak hih nianua lo di, tawmta kipan di. Tutung peuhmah pen kei pen kam kha hong kiciah ciang kam siam kipan ta ding ci ding. A biakpiak baihat lo ding. khat bekbek sin phot dih. A vekpi a i by-heart tak cianga hi nia nuai maw. Khat bek sin ding. Piakkhiatna hong tua dan mah e. Tua Pasian a ding mapang ta ding ci ding inah. A vekpi a kandah pawng sunga hih nia nual lo dih. Khat kipan ding. Tua khit ciang tawmta tawmta kipan dih. Amen. Tua le pen mite mai-ah maipha limpha hihna pen tampi tak hong hi ding, a sengkah to ding, hat ding ahi ve. Amen. Tua ciangah hih Lai Siangtho simna sungah bang hiam cih leh, mi in ah kei koi bang mu hiam? Gentehna Pasian a it. Kei nidanga ka pi tawh kikhawl mun lua, ka pi thu ngen den lian mai ding inah ka lawmte khat in, nang Pasian um ci lo hia, na pi in ngen ngei va, ka pi in zong kei thu ngen ngei hiam bel thei khang in. Um mah ciang, um lo pipi zong thu Pasian a um a minthang photphot hi cianga um mah cih kul e. Um mah ci. Tua le no le thu ngetsak uh ci, bawlung sui kim lai thu ngetsak lawmpa. Thu ngetsak. Ang Sunday school khawng a sin thu nget bel minute 5 ang sawt kei, minute 1 kam 2 kam 3 ngetsak. Aman zong um mai cianga, ka cidam pah e ci le le. Tua dana i min tua banga ang mua leng, tua dana zong i ngamtat theih kul e maw. Amen. Tua hi inah tawmta tawmta kisin le a sawtna tak cianga bangzah phone sung pan zong thu kingetsak. Tua daikai a cih bang om thei lo. Bawlung sui laite zong ngilhna khat a om a leh, gentehna khamlam bang bawlung suite i la kia hi ve maw. Tua nangawn thu ngetsak leng dam ahi ve. Bang hiam cih pen Pasian a um a minthang photphot hi ciang um keng cih bang om lo e. A um a minthang photphot hi ciang a i upna dana zong i ngetsak kul pah e. Tua ngetsak leng pen a gah pen kimu takpi ahi ve. Amen. Tua Topa minthanna tang tawntung ta hen. Tua ciang mite in ah kei koi bang ang mu hiam cih tak cianga healing power neipa ang muh theih nadinga bang ciang lettui a zong i kuansen kul e, thu i ngetsak takpi kul e. Amen. Nidanga ei mai-a mite thu um masate, piangthak masate en leng teci a pan uh tak ciang nuihzak vuai mahmah hi. Misi tho ding cin tusuak ngai in thu a ngetsak vua le si veve cih khawng mate. Tua dana zum ngam dai ngam mah ahi tak cianga Pasian vangliatna kimu pan ahi ve. Amen. Tua cianga Pasian in ah kei mite in ah nang koi bang ang mu hiam? A lauthauh khawng ang mu hiam? A meidawi khawng ang mu hiam? A lususu khawng ang mu hiam cih khawng mate. Tua ang kisam e. I nuntakna sungah Pasian koi bang ang mu hiam? Tu in ah Lai Siangtho sung leh pai kik ni a, Abraham koi banga kimu cih maw. Abraham pen ama pemta a pai kawikawi in ah Abimelek te, Philko te, Philko kici mate ei pau a beng. Philko pen Abimelek in ngalkap bupa ahi ve. Tua ngalkap bupa in ah Abraham pen koi banga mu hiam i cih takteh, nang pen kote lakah a vanglian ulian khat na hi. Amah bel a taktakah Abraham amah le amah a kimuhna pen kei pen pemta ahi ve maw, pemta kei tai kawikawi mun kician zong nei keng e ci. Piancil lian 23 a neu 5 le 6na sung en leng kician mahmah hi. Tua pen koi banga Abimelek te in ah Hit mite in ah, hih pen Hit mite in a muhna ngen phot leng, a zi Sarah a hui tak ciang sihui ding a tubah ciah ding ci ni. Sihui dinga sihui nading mun nangawn a nei lo Abraham. Amah pen pemta a kitheihna, mun nei lo, gam nei lo, amah a kimuhna. Hanga a gam Hit mite in ah Piancil lian 23 a neu 5 le 6na sungah koi banga mu hiam cih leh pemta a mu lo. Mun nei lo, ngam nei lo a mu lo. Koi bang a mu hiam cih leh, Topa aw, Topa ci lai. Nang pen ka zi, nang pen kote lakah a vanglian ulian khat na hi hi ci. Ulian mawkmawk hi lo, a vanglian ci lai ve. Mi vanglian a mu. Hang amah hi a cini taktak a pen a zi, a si Sarah hui nading nangawn a nei lo. Hanga mite in mun nei lo, ngam nei lo a mu peuhmah lo. Bang a mu hiam cih leh a vanglian pa a mu. Amen. Tua thupha mimal kim Topan pia kim ciat ta hen. Tua ciang Sarah in ah a pasal Abraham pen nidanga kham lamah ka khuapihte khat a pasal vak hat pian, khuasung khawng vak le Kawl khawng tung ziauziau ei ve. Kawl khawng tung ziauziau ei cianga a vakna thei lo ei cia a zinte kiangah, ka mihingpa na mu kha un a ci mawk e. Tua khua pana paite in Tedim a khuk sunga mi vak khat koi ci muh peuhmah dih khua pana. Ka mihingpa ci a. A pasal pen mihingpa. pa ci, misi sang bel hoih zaw veve sam na ven. Hang ka mihing pa cih velval zezen. Zak nop lo hol lo e, mite lenglate a ding a pana zong senpi mel lo e, tua bang khong i zak tak ciang. Ka mihing pa mu lo maw ci. Khua pana mi pai khat in Tedim khuk sunga mi vak khat pen bangci muh ding piang thei lo e. Hang heh luai cia ka mihing pa mu lo maw ci pong mak e. Tedim khuk sunga mi vak khat pen Muallum le Tedim kikal a om ngeingei lo ding e. Hang lawmpa pen na le luai na Tedim khong, Kawl khong na tungsuk ziauziau dan e. Tua dan khong mihing pa cia. Hang Sarah in ah Abraham pen mihing a mu lo, uitala zong mu lo. Bang a mu hiam cia Topa cia hi pen. Amen. Peter masa lian 3 a neu 6. Topa cin kamsiam bek hi lo. Na khempeuh ah thu mang hi ci lai. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ni hih thupha. Hinah min koi Abraham inah en bel Sarah inah a pasal zahtak hi, pahtak hi ci. Hang kei in ka gennopna tua bang hi lo zaw inah a pasal inah Abraham inah Sarah in Topa cih ding na gawna amah omdan siam a ci nuam zaw hi ngei. Amen. Tua ciangah ei pen in kiko ekek le zong heh pakpak lo ding. Ok, tua ci dan maw ci ding inah kipuah phat sawm pianpian leng zong senpi zaw tam ci khat ka lungsim om e maw. Amen. Kei zong a khat ka kipuah khat ding, hon khat a om ding. No zong om ding e. Mi nung ci leh puak kham pahpah lo ding. Ok, tua khat a kisam lai maw ci. Limlang dan ei omte. Ngei a te. Limlang pen bang ci. Mu nehpik leng mah zong nehpik pah. Maitai leng lim zong maitai phei pah e mate. Tua dan hi lo ia. Tua dan e cia, limlang dan cia, limlang pen tam mahmah. Lawm aw, limlang tam lua hi na kici vo. I kimuh nop le pen limlang tam lua kha meh hi le lai pen. Tua i ciangah, i limlangte pen bang cia se ngei lo. Se ngei lo e ciangah, en mi koi ci muh ci pen, a hua pana, i et dandana, ang kilang kik hinah. Min ang thusim kei ta kiphasak tak ei paupau ci leh. Ei zong amau kiphasak, amau kiphasak ang mu ci dan. Ang mu dandan ei zong kisetsan hi le lai tak cianga. I limlang dan, ei vuan un kei setsan dan, senpi kei ei ci a le, ei zong a senpi dana i om a kul hi tai. Bang hiam ci leh, Abraham inah Sarah in Topa cih ding zah dongah amah om dan siam ahi ve. Amen. Tua in amah pen midangte mai-ah omdan siam, a innkuan sungah zong omdan siam. Ko kham lam bangah a tamzaw a kei a kipan ci mai ni. Mi mai-ah thusiam kholkhol napi innkuante mai-ah ut banga kiom thei em te, nuipate khong thusim lo. Talh au au inah, koi sung vak dina, koi sung pai dina va ci. Neu lai bang bawlung kisui nuam ai cia dawng lo. Pai veve. Pai veve hi lel. Hanga midang vai hi le bang ci. Hong sawt lohpi nangawn tui khong va tawisak cih khong. A tua pen bang hiam cih leh i man lohna hi nginge ve taktaka. I man lohna. Bang hiam cih leh i hong kizahtak ni au. Vahkhatpa cia innkuanten i vengte kiang meihset ding ut kei a leh hong cih loh nadinga i kipuahphat kul e. Tua in i nu i pate khong nong tua cih, mi lakah nong siatkhuai ci lo dinginah, nong siatkhuai loh nadingah kipiansen ding e. Amen. Tua hileh tua tungtawn ang Pasian ei thupha ang pia ding. Tua tawh tha kipia nuam hiam? Tua khit tak ciang sungah Abraham nasempa. Abraham nasempa pen Laban in a muhdan. Koi banga Abraham nasempa pen Laban, Abraham nasempa in Piancil lian 24 a neu 31. Hih pen Laban in kammal hi. Hong pai in, Piancil lian 24 a neu 31 ah, hong pai in, Topa thupha piakpa aw, bang hangin a pua ding na hi hiam? Abraham in i sungah bel banda theng kici a, Kawl Lai Siangtho ah, ei a bel neihsa khempeuh a ukpa ci maw. Hih Abraham nasempa pen ama in a thu hoihna, Pasian tawh kizopna a manna pen bang hiam cih leh, a pu Abraham in ah a tapa zi ding, Abraham in a tapa Isaac zi ding a zonsak takteh, koi banga na zong hiam cih leh, amah le amah a kimuang lo ta Pasian mai-ah khukdin. Tua bek tham lo, a late nangawn khukdinsak. Ei la ngen lo, i tate nangawn khukdin, ei nangawn hong khukdin zo lo veng. Aman a late nangawn Pasian mai-ah khukdinsak. Hi zen ahi ve. Nganhing nangawn pantah. Ei ve nganhing ngen lo, ei nangawn zong. A khuk din nuam ei mau mah, a din zo lo ei mau mah. Mate, khat veivei bang, kei bang khuk din khawng sang lamsiau khawngin thu ngen leng peuh senpi zaw e, Jericho kimkot dan khawng kizong sang hiam bel thei khang in a. A taktak a khuk din ding a hoih a ci zong ei mau, a din zo lo zong mah ei mau mah hi zel. Hang Abraham in pen, Abraham in a silapa, mate, Abraham in a silate bangzah taka pantah hiam cih leh, amah a bek hi lo, a silapa bek hi lo in a, a silapa in a zat Kalaute nangawn khuk din. Hi zen ai, tua zah dongah pantah, nganhing nangawn Pasian mai-ah thungen khuk dinsak. Ei pawh pen nganhing ngen lo, ei le ei nangawn kizo lo lai. Mate, tua pen kisek kul, tua bang ai khuk din zawh nadingah minute 5 i sin kul e. Minute 5 pan minute 10, minute 10 pan a tamtam ang kah dih. Hang ei bel tua dan hi lo. Tangah nawi mu cih dana i lop mahmah cianga elzena thuk din ina, a hi nga thai ciang zo nawn lo i ciang i zawh nawn lo na in lungkiasak ahi ve maw. Tawmta pan ding. Amen. Tua ina tawmta a pan le a sawtna tak cianga kizo. Mianmau dawi cih khawng zong tua dan e. Tawmta a pan le a sawtna tak ciang kizo, kizo hi lele. Mangmuhna zupa zung cih khawng zong hong tua, bangci dih maw, a Pasian mite mah tawh kikholh kei a le kithei lo. Hih tawh kisai tawm cawh pak ning ei. Samuel pen Pasian sam napi inah Pasian sap ahi lam thei lo. Eli in sapsa. Tua dan mah thu um mi pawlkhat Pasian hopihpih, hopihpih na pen Pasian hoih lam thei lo ve. A nu le pa cih khawng sa in, a vengte cih khawng sa, a siate in gen dih thei lo a, a cianpiak mawkmawk khawng peuh sa in thei lo. Hanga bang ciang thei hiam cih leh Pasian mipa Samuel inah hih aw pen kei kong sap hi lo, Pasian hong sap ahih tak ciang tua kipan hong kisap kik a leh, hih a om ing Topa, hong gen in, hong pulak in, na gen nop uh leh gen in ci. Saya ma piah ni ma ciah. Pasian in hong sam napi inah a tel thei lo khon khat kiom ahi ve taktak a. Hong sam lo lo sam, mi khempeuh hong hopih ahi ve taktak a. Hong hopih napi in Pasian hopihna bang hiam cih kitel kha lo ve. Tel lo i cianga tua kilet lotlot. Hi in hih Abraham nasempa inah bang hiam cih leh a vai ding bing lua i cianga Pasian mai zong. Pasian mai zong in a thunget dan mah a zong bangci Pasian pia takpi. A piak tak ciang mawktat lua hi ve. Tun Pasian ka mai hong vongsak, kei ka vai pen mo dong dia ciang ka mo la ngah khin ka ciang ciah vang e ci vit ve mah lo. A na vet lo. Ciah vang e cih tak ciang hi thei kei, ni 5 bek ni 10 bek tam e cih leh Pasian ka mai hong vansak zawh nungsang, ka mai hong vansak zawh nungsang khak nawn kon ci. A tua leh a numei dong leng ahi ve ciah. Rebekah zong thupi ka sak. Theih lohpi mate. Zuih sawm pah, na zui dia ci a dot leh zui mah ning ci pah vitvet lel ahi ve. Pasian vaihawm pen tua dan e mate. Piatta. Amen. Tua ciang sungah nungak tangvalte Pasian vaihawm le pen bangci dih om. Ken na tua le zong zui suk ding kha dong Pasian pia lel ding e. A tua dingah bang kul kisam hiam cih leh Pasian mai i khuk din kul e. I khuk din nadingah zong tawmtawm a kipat kul ahi ve. Amen. Nen kan cia hih pahpah lo ding. Nen kan cia na hih pahpah vua le bangci. Ei zong i tangval sawt pian hiam cia biakinn ka om sung bang bel mi hong pai khempeuh i sung pan kei a dia pa tam maw cih khawng a et ngiaungiau khawng tam. Hang a taktak ciangah ei ni upmawhte pan pa lo e. Nidanga khuapihte khat Tedim ah sikha ka ka in ci. Tua a nun sikha ka na ci zong koi dan ahi a ci. Nu e maw sikha ka ci pen i upmawh lohna pan hong suak ka hi ci. Pasian na lamdang, na lamdang a bawl tak ciang i upmawh lohna pan hong suak ding. Amen. Hih thupha mimal kim tungah Topa in pia ta hen. Hi na, modot cih khawng pen Abraham sung, Piancil sungah om siset ahi. Nupa vai ngen pak mai leng. Lai Siangtho kei bang pen nidanga pen bang hiam cih leh hih nupa vai khawng pen ka pi in na nunote mah la ding ciang ngenpih ahi ve. Ka pi tawh lumkhawm ka ciang ngenpih den e. Dim phitphet ta. A sawt ciang i tang aw leh ci kizo lua. Lawm ngai lo hi cia kizo. A sawt ciang i gol pian cianga bang ci kici pian ta. Kei deih ka ten leh ka pi kiang bang ci kei deih na lak vua leh kei tawh lum ding, no deih na lak vua leh no tawh lum ding ci ngei ka pi kiang. Aw tua hi leh no deih bangbang la vo ci. A nga lah. Bang khat veivei Lai Siangtho sung taktak ah pen a kipisa tamzaw hi. Abraham le Eva zong kipisa hi. Hi ciah kawk cih bang pa lo. Ingtai za zah bang kipuak ahi ve. A ngia lum pheisak. Zan khat thupiang ahi ve mate. A kipisa, Lai Siangtho dana zong nung na ci uh le kipisa ahi ve taktak a. Tua dana na zawh kei uh a le bel Lai Siangtho dan khawng cici lo ding. Topa aw, nang deih bang ci zaw ding e. Lai Siangtho dan ci lo a kipisa tamzaw hi. A kipisa mah banga zong Pasian thupha sang takpi ahi ve mah. Lai Siangtho dan khawng i ci a le mate. Tua zong i zawh nadinga bang hiam Pasian kammal mah. Hih in Abraham nasempa in ah Pasian a muanna bang a cim uh. Abraham nasem hi napi in Abraham sawltak a Laban in mu lo. Pasian mipa ci ngiat ahi ve. Amen. Tua in i nuntakna khangah mi khutnuai a nasem hi hang, i kim i pamten, i tunnaten, i kizoppihten Pasian mipa ang muh theih nading Abraham nasempa dana Pasian tawh kizopna man ding kisam. Halleluiah. Halleluiah. Hih in i nuntakna a kiman nak le ei in bahuah pen bahuah a pai lel ding phamawh lo. Hang min koi bang ang mu. Min hong mu a le kumpi ang mu le kumpite tawh kizomsak ding ahi ve. Sila ang mu le silate sen ang kisetsan ding. Amen. Pasian mipa ang kimu le Pasian nasem ang kimu, Pasian nasemte Pasian dan ang kibawl ding ahi ve. Tua ang kibawl dandan ding, i deih dandan a i nuntakna puah ding. Amen. Hih thupha mimal kim tung Topa in hong pia kim ciat ta hen. Hih in Isaac nuntakna. Hih sungah denga kong malep khak mate. Abimelek in galkappa Fikul in ah hih Isaac pen tui bang hiam ciah thupha a san luat tak cianga nang pen thupha sang luat te ko khiang pan pai khian ci hawlkhia mikmiak e. Hawlkhekna thuak i cih khawng. Hang i sung pen huatna simmawhna hi lo. Amau Isaac te pen thupha sang lo, Isaac ten thupha sang lo mahmah ciang dep kha inteh cih dan tawh a lelh man uh a, a zawh loh man uh a, a hawlkhek ahi ve. A lau man ci zen hi a, lau ahi ciah a hawlkhek. Hawlkhek in ah bang Piancil lian 26, 28, 29 na sungah a taina lamah pen Isaac pen Pasian thupha pia in ah hau mahmah ahih ciangah tua pen hih Abimelek in ah bang ci hiam cih leh nang tawh Pasian a omkhopna ka mu hi ci ngiat e. Amen. Pasian a omkhopna Isaac in a mu hi peuhmah lo. Kuan mu? Amah a simmawh, amah a lau, gamdang mi ahi Abimelek te in ah mu hi lian e. Midang in mu, aman mu lo, amah bel kithei khol lo ve. Om miaumiau lel mate. Hong kihawlkhek ahih ciang vok hong va pai ni, tuikhuk dang va to ni, ciah pai lenlen ahi ve. Ahi hanga amah in thupha sanna pen kuan mu hiam cih leh a galpa hi Abimelek le a galkap bupa hi Fikol in mu. Tua in nang pen nang tawh Pasian a om lamtak ka mu hi ci. Tua dana a muh nadingah Isaac in bang thu na hi hiam cih leh kial tung ci ni. Gera, Gera kial a tu hi de Philistia ngama thupiang. Kial a tun takteh bang thu om hiam cih leh Isaac in a khai tuh. Khai a, Egypt ngam a pai ding a ciah Egypt a pai peuhmah kei, nang tawh omkhawm ding ka hih ciang hih Gera munah om lel in, nang thupha kong pia ding a ciah ciah pai ken ciah ciang a bang ciah mah hong pai lo in ah khai tuh in a zah zakhat at ciah ve maw. Tua in ah hauhna manna cih khawng pen koi sung om hiam cih leh pai kei in cih kammal sungah a zah zakhat om ahi ve. Amen. Tua in Pasian lamlahna pen a thupitna tua a gen nuam hi hang e. In Isaac pen nang tawh Pasian a omkhop lam kuan mu hiam cih leh a galten, ditah khanten ci ni. Tun ei sungah ei pau vai pau phatphat hang taktakah Mandalay khuasat om lo hi ve. Ditah khan zong om lo, pem vive hi ve taktakah. Hanga Pasian ei tawh omkhawm a thupha hong piak lam pen hih sunga thu um lo mite i veng i pam ditah khanten muh nading bang kisam hiam cih leh Pasian tawh omkhopna, Pasian tawh i kalsuanna, Pasian tawh i nuntak ding kisam e. Amen. Tua dana Pasian tawh i nuntak nading bang kisam hiam cih leh Pasian cihcih, pai in hong cihna pai ding, om in hong cihna i om ding kisam. Amen. Tua dana Pasian lamlahna dandan Pasian pen Emmanuel, Pasian ei tawh omkhawm takpi ding. Omkhawm takpi le bang ci, Pasian ei tawh omkhop lam pen mi tampi takten hong mu ding. cih tua. Hin, hih Piancil, hih Jacob nuntakna khat en, ka en suk lai ni. Jacob pen Laban in ah bangci mu hiam cih leh, Piancil lian 30. Piancil lian 30, a neu 27. Jacob a tun ma pen, Laban in ah ganno tuu keel tawm bek nei dan ahi ve. Hang Jacob a tun takteh a neihsa khang pung hau. Hau ahihna pen Piancil lian 30, a neu 27na sungah Laban in na genkhiat, Topa in nangma hangin kei thupha hong pia ci ahi ve. Amen. Tua in ah i nuntakna company a sem i leh company, Pasian nasem leh Pasian na, pawlpi a sem leh pawlpi, tua ciang innkuan sunga sem leh innkuan, koi sung koi sung na i sem zonga, eite hanga i tunna na in thupha ngah theih nading bang kisam? Pasian ompihna kisam ahi ve. Amen. Tua Pasian ompihna i ngah theih nadinga mite in ei muh takteh Pasian a kilat nadinga ei tungtawna Pasian a kilat ding kisam e. Halleluiah. Pasian a kilat nadinga bang kisam hiam cih leh Pasian cihcih i man kul e. Gentehna, ka mangngilh theih loh, nidanga myone ပညာရေးမှူး, tun bel dam lai dam nawn lo hiam thei keng, Tonzang pana Keizang ka sangkah lai vong pian Suan Khan Mang, Siapi Suan Khan Mang. Tua pen amah pen sangsit dinga hong pai in, Tonzang myone sena hong pai dan, tua dana hong pai dan in. Assembly ah kingolhna thu hong gen pen, tua laitaka Keizang ka siapi pau Sia Thang Suan Dal a thungen dan uh pen kalsim kalsim, nisim nisim a, sangkah sim a, assembly kingolhna tansin a pana Sia Thang Suan Dal hong thugen teng lian bek mah a man gen ahi. Tua pen kibang sia tabeh ahihna pen kilang. Tua pen Suan Khan Mang myone ပညာရေးမှူး Tonzang pana sangsit pan assembly a thu ngen takteh ko bang phawk ko hiam cih tak ciang, siapi pana nisim nisim a hih sung pana lai na sim un, hanciam un hong cih den pen a nidanga zong a kiza lo he. A kiza lo hi lo, zan napi inah lut mel lo. Lut mel lo. Hang a myone sen pana mi a seng tettet khat in a tua siapa ngen bangmah hong ngen kik tak ciang ei a dingah a thak. A thak hi a ciang a tua kipan laisim. Kei bang laisim lua kisa. Tan 9, tan 10. Tua zide piahzat khawng, tua khetsit cih khawng a khiatna khat zong thei lo, lot ngah mang e. Sim lua hi ciang lot ngah mang. In khawngah khat veve Kawl hun khawng taya khawng hi hawh ciang tua kabia khawng, khetsit khawngte hong paw zel e. Tuma kum 15 val lai-a i baihat teng tun palen tung i tun ciang khat veve i sung pan hong pai khek ahi ve. Tua pen pawlpi mite in sia bama saka mapi bene saka lung lahlah lei di thuat den aw ciang. Tua pen bang koi pana gah hiam ciang lai na sim un cih kammal pana a gah ahi ve tua pen. Amen. Tua bang hi nadingah a khiatna thei lo. Kawl laisim baihat kei a khiatna thei lo. I ngawng kitan nading a zong thei lo hi mai del. A dih pia pha zong pha lo zong thei lo. Kawlte pau le ciat tu yui sa, sa ciat cih dan a kibaihat ngawp e. Tua ciang khamlam khawngah lai khawng pi le mi khawng le a cih pen mi khawng le hi lo in a kitel lo e. A khiatna thei lo pipi a kiphi ahi ve tua teng tawh. Tan 10 khawng a kam phat teng a ki-ong toto hi. A tua teng tawh a ki ai cia pilna pen mi i dep luat ding la om lo ve khamlam khawngah. Bang hiam teh a khiatna thei lo pipi a i baihat tam pian ai cianga. A tua teng pen bang hiam cih leh hanga mawkna lo. Mawkna lo in tua bang khawngah hun i zat ciang khat veivei tua kabia khawng, khetsit khawng, a nit sakapi khawng pen khat veivei hong thuat kik zel e. Hong thuat kik a mawkna hi lo ka cihnopna hi maw. Tua in nuntakna sungah bang hiam cih leh Jacob pen a tuna kipan Laban in ah bang ci, nang hangin ko thupha hong kipia ci. Tua banga thupha a kipiakna in Jacob pen Bethel ah Pasian tawh va kimu. Bang na kamciam, Topa aw, cidamin hih mun nong tun kik a leh bang ci hiam? Ka sawm a khat nang kong pia ding ci lai ve. Hih mun pen na biakna mun hi ding ci lai. Amen. Tua dana kamciam pia veuveu ahih tak cianga bang ci, Pasian zong a tuikhan thupha pia takpi e. Ei pen kamciam pia ding ci leng kipia ngam lo ve. Bang hiam, bang hang kipia ngam lo? Piang kei kha leh. A piang kei kha leh cin zo zaw i cia kamciam khawng mawk piakpiak kon cih tawh kipia ngam lo ai cia, kipia lo suak in ah. Tua dan a na lamdang kimu lo pah e. I nuntakna sungah tua kong sim bilbel pen mite in nang koi banga hong mu hiam cihte hong muh theih nading i ut dan pen ei le ei in kong thephaw ding. Hang thakhat thu a piang lo. Tawmtah a kipan ding. Amen. Ina tawpna teci hong pang leng nidanga hih sang kong kah ma, Zokhawthar tua hih Lihte Pungzi kanin ua lamgal maw. Tua sungah ko tentan kha thum khawng kah ngei koi via vong. William a cih tua siapa khat in Kawlngam lam lut thei cia Kawlngam mi teng usapi ding ci. Ko zong va pai ngei ngai na. Lai Siangtho pen tua laitaka Salom AG Sia Lal No in ko amau bel Paiteng ci ven, ko bel Tedim. Ko Tedim kampau ya pian Sia Lal No in ba tang piansak in. Tua lo hih, Assam lam panate, Assam pana Kupal a cih sia khat in. Tua khit tak ciang TK a cih khat Mizote cih dan, Falam Khalkha cih dan ko a khawlkhawl ei dan mah tu ye Falam phuai Khalkha phuai cih dan a, tuamtuam a tu in a. Tua pen bata piansak e. Bata pen Lai Siangtho mun bekbek a net a dih pe cih mahmah zong om lo, cianchet bekbek om suk zeizai in, cidamna tawh kisai, dawi hawlkhekna tawh kisai cih. A khawngkhawng a om in tua pen tenkhansa pen zingsang nai 9 a kipan nitak nai 4 dong a ka zawh dongdong uh khat veivei bel hi sim ziahziah leng bel ka tua laibu bekpi pen nai 3 sunga kizo ai ve. Lai Siangtho mun bekbek din kawma etsa a sim. Kha thum sung i sin tak cianga bang ciam cileh a sawtna ciang lai zong i no cu kei tai cianga lai zong et kul nawn lo a kici kei tai, khat le khat ken inah van khawng thai hiuhiau in kilot ngah kei tai Lai Siangtho mun tawh bang tawh. Tua dan a lot ngah in. Tua laiphi ciang zong memory verse in na deih zahzah ngelh in cin. Tua Lai Siangtho cianchet ngah zahzah i ngelh tak ciang 300 400 bang pha tai ve sawtna ciang kha thum cin tak ciang. Tua dan a tua pen ka by heart uh hi lo. Ut tawh ut lo tawh kisai lo, zingsang pana sim zawh dongdong. Ka sim khit uh ciak ciang thu ngen. Tua khit tak cianga Lai Siangtho tentan tawm bei tangpi a tua dan a pongman a kha thum sung om koih ciang uh a a sawtna ciang kilot ngah hel tai. Tua pen hih bang a mawkna hi lo ding hiam kici kiphunphun ahi ve. Hih bangin certificate i ngah hang bangmah phattuamna om kei. A phuanpiah ciat la om lo, definition la om lo, hih bang peuhmah ci phun kawmkawm a om om inah. A sawtna tak ciang bang hiam cih leh hih lai tua pana ka man zawh sawt lo a hih gospel pai in tua pana ziah Lai Siangtho sang tung kai kei bang gospel pai Lai Siangtho sang tung suak. Tapa taimang pawl mah kai ve. Tua in kum khatna ka zawh ciangah innkuante'n Lai Siangtho sang ka kah lam ka hih lam hong thei pan. Na khaipu in pek khat zong om lo a cih a khaipu ma kei Pasian in hong sawl khin dan. Pek khat zong om lo. Gospel pai. Gospel ciangin mi ko pawl pen gospel hi hong mudah ten lawlsi pian hong ci inah, hong it ten bel gospel mah hong ci inah. Hanga tua bang pipi a kipai mate. Lawlsi pian ci ten zong ual khat hi tui biak mah hong piai sam e, si pian zo zong hi tuan sam kei. Ahi, tua teng mah tawh kipai ahi ve. Hin tua pen bang hom ngom hiam cia hih Lai Siangtho sang ka kah tak teng tua lai-a ka by heart te uh Humsel pana siamah ten ko Sia Khual hong zui ve ci. Kei bang pen Lai Siangtho sang ka sia hi nong kai ve. Tana saya ka hiam, chit saya ka hiam thei kangin saya hi nong e. Ngungzu luat bel om sam kei mah i hai lam en thei le li tak ciang a. Tua pen Humsel khawngah hun hong zang uh ang cih takteh kingin luat kul lo pah e. Kingin luat kul lo pah inah inntekten bang thu ngen ci ngai. Bang la kisa cih ngai. Tua tungtawnah aw hi ngen leng hoih in cei cih hong paw ahi ve. Tua pen bang hiam ciah kha thum sunga ut leng ut kei leng ham lianga i etsa i sim ngeingaite pana hong piang a gah ahi ve tua pen. Amen. Tua hi cianga tua bang hih nadinga bang ci dih maw, tangah nawi mu banga bal nek pahpah lo dih. Tawmta pan ciamciam dih. Tawmta pan ciamciam dih a sawt a tak ciang tam mahmah ding ahi ve. Amen. Tua cianga note in omzia mite in a et tak ciang vantunga na Pa uh a phat theih nading uh na nuntakna na gamtat ziau tua mite mai-ah khuavak na hisak un, Lai Siangtho mun dangte ah bang ci, ngamtat pha na ngamta un ci hi. Amen. Tua ciangah Jesu in ah kei dan bang ci, mi in kei hong koici muh hiam, mi in ei hong muh dan zong a thupi e. Thunget hatpa hong muh dih ut a leh thunget tun kipan ta dih. Amen. Tua ciangah mi in koi bang dan a hong mu cih i tel theih nadinga i ut le i ut dana tu a kong a thei phaw ta ding. A kong a thei phawna ah pen huaiham lo ding. Tawmta tawmta hi leng tua pen Pasian ah nidang tak ciang na lianpi sem dinga hong koih ding. In tentan i cih pen a tuh kikai a ve maw tam. Ngalkap tentan khawng a kahten pen thau tawi ngei lo hi. Singkhuah khawng tawi inah be nia be nia cinah singkhuah khawng tawi ahi ve. A sit hi lo, thau hi lo, hang thau dan tututung ci a den taka singkhuah ahi ve. Hangah bang ciangah thau tawi thei hiam i cih tak ciangah tentan hong ciang a sit kitawi pan e. Tua dana ei zong tun tentan kipan ding ciang a tuh tawi phot ding. A sit tawi pahpah nuam lo ding. A tuh tawi ding, tua a tuh i hong mian mahmah ciang a sit kia pan ding ahi ve. Amen. Tua hi cianga mite mai maipha i om nadinga kisin lehang a tawpkhakna tentan i hon tak ciang a sit hong kipia ding hi cih, tua teng mite mai-ah mite muhna ah thupi mahmah, mite in koi bang mu hiam cih i theih nadinga tulaitak a tuh kai photphot ding, a tuh tawh kisin ding, a sawn ciang a sit hong kipia ding. Tua hi tak ciang mite muhna thupi, Jesu in thupi sa ciang ei zong thupi sa ni. Pasian le kei senpi peuh leng ciang ut banga om nawn lo ding. Kampau, nuntak, nek le dawn, mite adinga maipha hi ngiat ding hi hang cih deihsakna tawh tua teng tawh tha kipia ni. Topan a min le gam adinginah thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hang ei.